Sam 36. Mihing gitlouhna. David la. Migilou salou tatlekna in ka lungtang sungah thu a gen a, a mit ah Pathian kihtakna a om kei, chi in. A thulimlouhna a mu kei ding ua, a pai tuan kei ding uh, chi in. Amah mitmuh in a kiphat tawm hi. A kama thu pawtte thulimlouhna leh khemna thu gen ahi nak a, pil leh thil hoih hih a tawp ta ahi. A lupna ah thil thulimlou a gel gige a, a lampi hoihlou ah a pai teitei a, gilou a kih kei. Pathian hoihna. Toupa aw, na zahngaihna vante ah a om a, na ginomna in meipite a su hi. Na diktatna Pathian tangte bang ahi. Na vaihawmte tui thuk tal khauh bang ahi. Toupa aw, hi mihing leh gamsa na humbit hi. Pathian aw, na zahngaihna manpha hi na tel e. Mihing tate na kha nuai ah a tu zel uhi. Amau na insung thil hoih in a tai ding ua, na kipahna lui a na dawnsak ding hi. Hinna tuikhuk nang ah a om a, na vak ah vak ka mu ding uhi. Aw, nangmah a theite tungah na zahngaihna kitheisak inla, lungtang diktat pute tungah leng na diktatna langsak in. Kisathei hi hon sual dingin kei lam ah kalsuan dah henla, migilou salou khut ah in hon delhmang kei hen. Huaiah thulimlouhna hihte a puk ua, paihkhiak in a om ua, a thou nawn kei ding uhi.